los colores, tú no puedes comprar mi alegría, tú no puedes comprar mis dolores. Tengo los lagos, tengo los ríos, tengo mis dientes para cuando me sonrío, la nieve que maquilla mis montañas, tengo el sol que me seca y la lluvia que me baña, un desierto embriagado como peyote, un trago de pulque para cantar con los coyotes. Aquí estamos escuchando de fondo una canción también bellísima de Calle 13 interpretada por Cacerolazo, porque allá en ese concierto en este momento está sonando esa canción y Calle 13, mi Mauro, no sé si has escuchado sobre ellos, pero esta agrupación también siempre le canta a la vida, a la naturaleza y creo que esta es una canción muy apropiada para ese concierto que además se llama Paz con la Naturaleza, un canto por la vida. Y allá precisamente está Daniela, mi Mauro. Claro que sí. Dani, cuéntanos entonces cómo sigue el ambiente en este gran concierto de la COP16. Ay no, chicos, ustedes no saben la emoción. Aquí estoy con el corazón alegre, palpitando fuertísimo, porque se siente una emoción enorme de escuchar estos sonidos del Cacerolazo Sinfónico enviando ese mensaje. Al fondo está sonando Latinoamérica, que tiene un sonido potente, poderoso y un mensaje que sin duda hoy llegará hasta muchos rincones. Por supuesto, nuestro canal regional Telepacífico presente, transmitiendo cada uno de los detalles de estas apuestas de la COP16, en este caso organizado por el Ministerio de las Culturas, las Artes y los Saberes. Hoy aquí tendremos variedad, la diversidad que somos está representada en sus artistas, por eso iniciamos con este Cacerolazo Sinfónico y aquí me encontré con un personaje que quiero y admiro mucho desde mi tierra, de Santander de Quilichao, el contratenor Asael Cuesta. Asael, buena energía. Hola Daniela, muchas gracias. Dame la buena energía. ¡Eso! Asael, cuéntanos cuál es la importancia de articular estos sonidos sinfónicos con el mensaje que hoy desde el Valle del Cauca le enviamos al mundo para la protección de nuestro planeta. ¿Cómo se unen, se articulan esos violines, instrumentos tan clásicos a este mensaje? Bueno, yo creo que cuando nos hablan de música sinfónica, pensamos en una música dirigida a un grupo muy selecto de la sociedad y aquí estamos presenciando cómo estos instrumentos, estos colores sinfónicos están al servicio del pueblo, del mensaje de un grupo muy amplio de personas que están expresando todo el sentir de sus ancestros también. ¡Qué maravilla! Asael es contratenor, tremendo talento, ha representado a Colombia en muchísimos escenarios, certámenes a nivel nacional, fue coronado como mejor contratenor en Bielorrusia, mejor dicho, tiene un trayecto largo y hoy precisamente esa es la representación de los artistas y la importancia de ellos dentro de la comunidad. Sin arte definitivamente no seríamos nada, así como la naturaleza necesitan unos ecosistemas, dependen de otros. Yo creo que los artistas, los músicos, por supuesto que hacen parte para poder también sentir y construir país desde nuestra sociedad. Para ti, ¿por qué hoy están aquí escogidos estos artistas a cantarle a nuestra tierra? Bueno, yo creo que su trayectoria ha demostrado que el público está conectado con ellos desde hace muchos años y que en este marco, con un sentido de paz, con un sentido al medio ambiente, estos artistas han mostrado que están interesados en cambiar muchas cosas que están afectando nuestra sociedad y el medio ambiente. Y hoy todo el pueblo se une con ellos a ser parte de este gran evento. Maravilloso. Asael, ¿cuál es el artista que más quieres escuchar? Bueno, yo fan de Herencia Timbiquí y Aterciopelados. Muy bien, bueno, Asa, muchas gracias, para ti buena energía. Claro, gracias a ustedes. Eso, muchas gracias por estar aquí, por hacer parte de este concierto. Chicos, y yo aquí sigo en este concierto maravilloso, Paz con la Naturaleza, de Puertas Abiertas en el Pascual Guerrero, y por aquí está además el doctor Juan David Correa, ministro de las Culturas, las Artes y los Saberes. Ministro, ¿cómo está? ¿Qué tal? ¿Cómo vas? Bien, buena energía. Buena energía para toda la gente del Telepacífico, fantástico, estamos en Telepacífico, ¿no? Claro que sí, deme aquí, mira, el saludo de la buena energía es así. Maravilloso. Ministro. La gente de Telepacífico, el mejor canal de Colombia. Ay, eso es, sí señor, muchísimas gracias. Estamos transmitiendo y llevando los detalles de este evento a todos los hogares del Pacífico colombiano, del país y todas las personas que se conectan con nuestro canal. Por supuesto, reconociendo la importancia de este concierto histórico que hoy le canta a la sostenibilidad de nuestro planeta,
respuesta al valor de nuestra tierra. Cuéntenos un poquito sobre el sentir de ustedes como ministerio para hacer lo posible en el marco de la COP. Este es un concierto que le canta a la vida, que le canta a este país y a su potencia, sus potencias naturales, humanas, culturales, megadiversas. A la esperanza, por supuesto, porque tenemos que llenarnos de esperanza. El cambio siempre es una promesa de esperanza. Es difícil, cuesta, transformarse cuesta. Pero el presidente Petro, la ministra Susana Muhammad han llevado adelante en el mundo entero un discurso de cambio. Por eso el mundo hoy está aquí en Cali. Por eso hoy vamos a ver el mundo en esa tarima. Este estadio se va a llenar en un par de horas y vamos a estar juntos. Vamos a cantar por la vida. Vamos a abrazarnos por la vida. La vida es más importante que todo lo demás. Y ese es el mensaje que queremos dar hoy. Así es, ministro. En un país como el nuestro, la cultura es fundamental en los territorios, en las regiones, desde el Caribe, el Atlántico, nuestro hermosísimo Pacífico colombiano. ¿Por qué elegir la música, el arte como herramienta de construcción de este tipo de mensajes? Hay que cantarle a la vida. En el COP16, por supuesto, estamos llegando a acuerdos internacionales, globales para la protección del planeta. ¿Cuál es el papel que juega la cultura en esa negociación? Queremos decir que somos un gran territorio biocultural y una serie de territorios bioculturales en un territorio. La cultura y las culturas, la tuya, la mía, son, al igual que los santuarios naturales, reservorios de las costumbres, la sabiduría, los saberes, la memoria y la capacidad de los humanos para conservar, cuidar y protegerse. Si eso triunfa, tú lo sabes que eres del Pacífico, si eso triunfa, las plantas medicinales, la partería, el biche, la música, el cuidado, es una red, es un tejido de resistencia que de alguna manera lo que hace es resguardar la vida, aún en las peores circunstancias, aún en las peores guerras. Lo que tú encuentras en este país cuando vas es un grupo cultural, es la cultura de un territorio expresando esta fuerza. Esta canción me llega al corazón, narra la historia de algo que pasó aquí en Cali, en Llano Verde, y que precisamente, como usted lo dice, fue plasmado en canción. En el Pacífico colombiano y en Colombia hay muchas cosas que no podemos decir, pero nuestros artistas sí las pueden cantar y convierten la música en ese lenguaje del alma, en ese lenguaje ancestral que siempre se pronuncia para contar nuestra identidad. La cultura ha sido protagonista en esta COP16. Ya nos reportaron que estamos haciendo historia como la zona verde más grande en todas las versiones de la COP que han pasado, y por supuesto que el ministerio tiene en este espacio esta puesta, pero también en la zona verde con diferentes espacios. Así es una toma cultural de Cali, es la COP de la gente y la gente es cultura. Y eso es lo que queremos decirle a toda Colombia hoy. Si somos capaces de habitar de otra manera lo público, de reunirnos en lo público, no para pelear, sino para conversar, para soñar, para imaginar, para cantar, para bailar, vamos a transformar también nuestras vidas cotidianas. En la tragedia que tú mencionas de Llano Verde, estuve en Llano Verde hace 2 días con la comunidad y estaba Felipe, un niño de 12 años, a quien hoy quiero saludar desde acá. Felipe, va un abrazo para ti. Perdiste a tu papá hace solo unos meses y sé el dolor que tienes. Felipe, esa mañana en Llano Verde estaba tocando el bombo con un poder y una fuerza que estaba transformando esa rabia en posibilidad y en esperanza. En esos niños, en esos jóvenes asesinados allá, en todos los jóvenes de Colombia que se manifestaron y que nos señalaron una ruta de cambio, es este concierto y esta COP, es en honor y en homenaje a ellos, a la gente y a las culturas colombianas. Ministro, muchas gracias. De verdad que valoramos mucho su compromiso con este país, con la juventud, con el arte, con la cultura, y confiamos, por supuesto, en todo el trabajo que está haciendo el gobierno nacional para seguir construyendo nación con las voces de todos y de todas. Su mensaje, entonces, para seguir protegiendo el planeta desde gozarnos, cantar, bailar, pero también tener presente la importancia del cuidado del territorio, que es el mensaje que hoy nos deja este concierto, hacer paz con la naturaleza. La responsabilidad no es mía solamente.
gente es tuya, es tuya, es tuya, es de todos. Si no nos convencemos de eso, de que si tú me cuidas, yo cuido a otro y todos nos cuidamos, cuidamos las especies, cuidamos el aire, cuidamos el agua, vamos a tener una vida mejor. Es real, no es un invento, no es un sueño, depende de acciones cotidianas. Convenzámonos de eso. Es en lo cotidiano en donde se hace la paz. La paz es un trabajo diario, cotidiano. La paz no es una mesa de negociaciones. Así es. Pues, ministro, buena energía. Muchísimas gracias. Y me despido entonces de ustedes por ahora, por supuesto, del Pascual Guerrero, con este mensaje tan importante que ojalá todos interioricemos en nuestro corazón, lo pongamos en práctica en nuestra cotidianidad, en nuestro barrio, en nuestra cuadra, en nuestra vereda, en nuestra comunidad. Es una tarea de todos, es el mensaje que nos da el ministro, es responsabilidad de todos, desde las más pequeñas acciones hacemos las más grandes diferencias. Y hoy estamos haciendo historia en este concierto que por primera vez se permite que se encuentren estos artistas: Rubén Blades, Herencia de Timbiquini, Dia Góngora, Aterciopelados, vienen artistas de Brasil, entre muchísimos otros que hoy juntos le cantan desde Colombia a la paz con la naturaleza. Chicos, vuelvo con ustedes y ya en un ratico les cuento más detalles de cómo se vive este concierto desde el Estadio Pascual Guerrero. Dani, precisamente antes de que te vayas, Dani, quería preguntarte, las puertas del Estadio Olímpico Pascual Guerrero se abrieron hace 2 horas y media. Cuéntanos la afluencia de público, ¿cómo es? ¿Ya se llenó el estadio? ¿Quedan aún algunas tribunas por llenarse? ¿Cómo es la afluencia del público en este momento, Danielita? Pues la gente está llegando, Mauro, a esta hora. Óigame lo que sonó. La gente está llegando poco a poco, van llegando graneaditos. Yo creo que ya como bajó un poquito el sol, empieza a llegar más rápido la gente. Usted sabe que nos encanta el calorcito, pero le vimos un poquito al sol, aunque somos las tardes del sol, por supuesto. Aquí está llegando la gente, ya se está llenando la gramilla, poco a poco se van llenando las graderías. Pero ¿saben qué? En este momento quiero que ustedes escuchen un poquito esto que está pasando atrás. Cali Pachanguero con el Cacerolazo Sinfónico. Cali, luz de un nuevo cielo. Cali, Pachanguero. Cali, luz de un nuevo cielo. De romántica luna, el lucero que es lejos de mirar en tu valle, la mujer que yo quiero. El guiñao que canta, calles que se levantan, carnaval el guanchito, todo un pueblo te inspira. Cali, Pachanguero. Cali, luz de un nuevo cielo. Repítelo, Cali, Pachanguero. Cali, luz de un nuevo cielo. De romántica luna. Oiga, ¡Qué buen ritmo que se disfruta! Sinfónico. Imagínate, ¿ah? Cantando esas notas que a mí me encantan de Cali Pachanguero, definitivamente Donde suena el nuestro Cali himno. Pachanguero, la gente empieza a disfrutar, sube la temperatura inmediatamente y como lo decía Danielita, hay calorcito, la gente, la afluencia del público llega poco a poco al estadio, pero se abrieron hace 2 horas y media las puertas de tal manera que hay 9 horas de música, es mucho tiempo para que la gente comience a disfrutar y se prepare además para el gran Rubén Blades o Rubén Blades, que es la figura, digamos, de las figuras centrales hoy en este gran concierto. Mi Mauro, yo debo decir que me siento privilegiada de estar viviendo este momento en nuestra ciudad, en nuestro departamento y en nuestro país. Definitivamente creo que este es el inicio de algo muy lindo y muy grande en pro de nuestra biodiversidad. Yo estoy optimista, mi Mauro, creo que todo lo que está pasando aquí en estos días de COP16 van a sembrar en nosotros, así como se siembran unos árboles y unas plantitas, pues van a sembrar en nuestro corazón precisamente eso, el cuidado. Y ahora Dani hablaba de algo muy importante, que era sembrar esa semilla en la comunidad, en el barrio, pero yo le quiero abonar una sola cosa que le faltó a Dani decir, y es en la familia, en nuestra familia, en nuestra casa, con las personas que tenemos más cerca. Ahí es donde debemos sembrar esa semilla de cuidar esta biodiversidad, así que yo me siento privilegiada, Mauro.
Indudablemente, pues Maya, la ciudad está contenta, la gente está alegre en las calles, hay muy buena, digamos, vibra para recibir este gran evento del que les estamos contando en detalle aquí en las tardes del sol. He visto algunos turistas, tuve la oportunidad de ayer hablar con una turista que viene de Argentina, Wow. absolutamente maravillada con nuestra hermosa ciudad de Cali. Y entonces me hacía preguntas sobre la Loma de la Cruz y me hablaba también del Boulevard del Río, que entre otras cosas decía, es lo más lindo que haya visto. Y eso, que el Boulevard del Río por estos días está así, llenísimo, ¿no? ¿Cierto? Es que yo siento que también es esa energía la que hace que todo se vea más lindo. Todos los caleños estamos felices, todos los caleños estamos de celebración y definitivamente estamos felices aún más porque estamos de COP, estamos de concierto, pero además de todo estamos de estreno, Mauro. Uy, sí,